Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayvanların İngilizcesini öğreneceğiz. Bee, bee, arı. Dolphin, dolphin, yunus balığı. Frog, frog, kurbağa. Ladybird, ladybird, uğur böceği. Pigeon, pigeon, güvercin. Tiger, tiger, kaplan. Shark, shark, köpek balığı. Bear, bear, ayı. Elephant, elephant, fil. Whale, whale, balina. Şimdi de burada değişik kelimelerimiz var. In the sky, in the sky, sky gökyüzü demek. In içinde, gökyüzünde anlamına geliyor. On the land, on the land. Land kara, on üzerinde, karada. In the sea, in the sea. Denizin içinde. Denizin üzerinde diyecek olursak ne diyeceğiz? On the sea, on the sea. On the sea dememiz lazım arkadaşlar. Denizin üzerinde. Mountain, dağ. Mountain, dağ. Forest, orman. Forest, orman. Sea, sea, deniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mountain picture. Mountain picture. Dağ resmi. Mountain dağ demek. Picture resim. Dağ resmi. Mountain picture. Sea picture. Sea picture. Sea deniz. Picture resim. Deniz resmi. Forest picture. Forest picture. Forest orman. Picture resim. Orman resmi. Evet. Şunlara da bakalım hemen. Three zebras. Three zebras. Three, 1, 2, 3. Zebras. Zebras. Tek bir tane zebra olsaydı şu S eki olmayacaktı arkadaşlar. Çoğul olduğu için S ekini ekliyoruz. Tekillerde S eki olmaz. Bir tane olsaydı one zebra diyecektik. Ama çoğul olduğu için three zebras. A bear. A bear. Bir. Bir anlamına geliyor. Bir ayı. Bir tane ayı. Eğer birden fazla olsaydı örneğin two bears. Burada S eki olacaktı. Tıpkı burada olduğu gibi. Two parrots. Bir tane olsaydı a parrot. Yani buradaki S harfi olmayacaktı. A parrot. Bir tane papağan. Tıpkı böyle olduğu gibi arkadaşlar. A parrot. A turtle. İki tane olsaydı two turtles. Burada bir S eki olacaktı. An elephant. An bir tane demek. An elephant. Two olsaydı, iki tane olsaydı two elephants. Two giraffes. Two giraffes. A lion. A lion. Two crocodiles. Two crocodiles. Burada da çoğul olduğu için S eki ekledik arkadaşlar. A tiger. A tiger. Evet. Burada bir örneğimiz var. I like parrots. I like, ben severim. Parrots, papağan. Ben papağanları severim. But, fakat, I dislike frogs. Dislike, sevmem. Kurbağaları sevmem. I like parrots, but I dislike
frogs. Burada da bir cümlemiz var arkadaşlar. Are there two zebras? Are there two zebras? Are there two zebras? Orada 2 tane zebra var mı? Bunu yes veya no ile cevaplayabiliriz. No, there are 3 zebras. No, there are 3 zebras. Hayır, 3 tane var. Is the bear black? Is the bear black? Ayı siyah mı? Yes, it is. Evet, siyah anlamına gelmektedir. Şimdi aynı şekilde burada da bir örneğimiz var. Do you like frog? Do you like frogs? Kurbağaları sever misin? Do you like sevmek anlamına gelir. Sever misin? Kurbağaları sever misin? Yes, I like frogs. Evet, kurbağaları severim. Eğer no ile cevap verecek olursak, hayır, I don't like frogs. Hayır, kurbağaları sevmem.